Skrifa fyrsta leik. Á ég að skrifa fyrsta leik på sviðinu. Við getum svo tekið mér bak. Vatn á staðnum. Þetta var mikið fyrir það.
Já, góðan daginn. Þið alltaf sem eru niðri að kíkja hans upp fyrir okkar. Við erum að fara að hefja leik, mjög fljótlega. Það eru eiginlega allir mættir. Ég sé að riðlabliðin eru komin á sína staði. Það er ein breyting í Sink-deildinni. Hann Hákon Jóhannsson, hann fékk að fara upp í deild 7 A-deild og spila þar. Þannig að þá eru 9 í Sink-deild og 9 í A-deild. Við spilum best af 7 í efstu 5 deildunum. Ef við lesum riðlablað þá eru okkar helstu reglurnar þar. Áður en við byrjum leikinn þá í spjaldtölvunum takki sem heitir Coin Toss og skrifarinn, keppendurnir velja annað heads eða tails. Skrifarinn nýtur að takkan og það sem kemur upp sá aðili sem vinnur Coin Tossið byrjar fyrsta legg. Og ef þið farið í ottalegg þá búllað í þeim legg. Og sá sem vann Coin Tossið, hann byrjar á legg. Og sá sem nær miðjunni byrjar þá 8 leggir. Það bara vart
leyft á keppnisvæðinu, þannig að allt annað má fara niður, ekki eins og niður, við þurfum bara að henda þér þessu. En jú, þið með hafa það hérna á borðbórum með hliðar, þessu sjófurinn hérna hægra megin. Símar og silent og úrin líka, þau geta hringt, eða ekki þannig snjallur. Ef að skorri heyrir, þá verður mjög fínt að slökkva hérna á stóru myndverkunum. Skulum ekki slökkva loftslagsmyndir. Einhverja spurningar? Hvað? Já, ef að leikurinn ekki búinn eftir 45 bílum eða 15 umferðir, þið sjáum það á spjaldtölvunni í miðjunni á milli nafnanna, 15 umferðir, þá búnar upp á sigur í þeim legg. Og svo sem að byrjaði legginn byrjar að búna. Annars bara mótstjórnin, ég, þetta er Matti, þetta er Ási og Vesternar. Eða er eitthvað komið til okkar? Já, það er hérna, ef þið horfið á riðlablöðin í áldeildinni, þá stendur spjaldið 20, 23, 24. Það er rauninni 23, 20, 21, 22. Og svo þeir sem eru hérna á spjaldi 4 og 5 eru líka hérna í horninu hægra megin. Það er 3 spjöld á myndir, þannig að við áttið ykkur á við sjáum lögnum á spjaldunum. En annars bara skulum við virða leikinn, virðum mótherjan, spilum okkar bestu bílum, gangi vel, game on! Getur. Þetta vítur vil gefa sér. Ég veit það.
passa að það mest í gangi núna, svo held ég beinti. Þetta er þetta með 10 gráður? Já. Já, það var svo. Ég gerði það bara til að stilla. Já. Þú byrjar að fóla það? Nei, það er bara kvöld og spjöldir upp í stæðleik. Fels fyrir mig? Já. Ég er bara heits. Jú, ég ætlaði að segja heits. Taka 6 pílur. 6 pílur og svo.
Under hele liv.
Man må ikke gøre sådan, at det er skørt. Siggi labbar hérna megin. Sko ég bara við alveg bara á ég labbar hérna megin. Sko ef að Guðjón startur Já, hann þarf alveg hvað labbar hann þarf að sjá þig. Ég vil sjá bara Já, við getum bara gert það hérna. Það er alltaf lett. Ég get maður labbar hérna megin. Það er búin að ábyrða við. Ég hefði það. Það er myndaðan með. Ég var búin að sjá þetta fyrir. Vaknaði maður setja þetta góði hérna með það fyrir. Það er sko, hann er sko mótið hérna. Það finnst eiginlega að spila að hann er. Það er engar áhyggjur ekki. Nei, það er verið hérna, þetta er ekki.
fyrir líki Sölumanns. Selja fjæðri. Enda stóð vegi beint í fangið á mig. Hægra meginn fyrir hálfriksstað. Ekki snerti. Það var hérna þannig ekki þar. Skrúlur. Þannig ég hérna hefði bara leið þá. Ok. Þetta er jörg. Sækir í mjölun og skurður.
16 eftir.
Thomas þá? Var ekki náður Thomas þá?
Ég hef verið að hætta með þetta hets. Nee, maar...
Ég er bara spil bara fyrir alls. Takk fyrir þig. Börja.
Inte jag skriver ju. Björsten. Men ni hörde, jag kan inte. Ja. Jättebra fråga. Och Cointos. Aldrig rätt. Jag gjorde 6 år. Det sånt var det. Gissat det. Bara i truppgifter. Ja. Och 6 till
Ég hringi þið bara á eftir þess að ég fyrir pásu, ég í bílum. Já. Herru, ok, ég hringi bara í það. Nú er það.
Svo líka snúning til þess að vega þetta að leysa ríkisveg. Það var ekki aftur í aftingin. Ég hafa aftingin á þetta.
Ég er fyrst með mættur. Ég vissi það reyndar. Fór hann út að reykja þegar var búin að byrja? Nei, mættur! Gamla mættur! Ég fyrir þú að fara út að reykja. Ég fór út að reykja með og að skrifa það. Það veit alltaf það er. Það er ekki fint. Ég valdi hets. Þú valdir headsjá. Þú voru hets líka. Hets kom. Það var að koma tvisar í röðu. Það voru líkvölda með mér. Það er það nú. Það vinnur eitthvað á þessu leik. Þú þurfur ekki að fara að vinna eins. Þá erum við gott.
Þessi var skrítið. Ha? Já, það var skrítið. Bara í breykaleg? Ég hef ekki það.
Takk fyrir ekki. Ekki að breyka réttileg. Hvað segir þið? Já, hún var ekki nálægt, sko. Það verður höfð gjögur, þá hætti ég að skoða. Nei, ég segi það. Það er klára bara. Ég held að verið að lofa mér að sækja glöðum. allan að velja, hands and face. Ok, þá veljum bara skottið. Heyrðu, tekið hands annar fyrir aðeins. Ef það kemur fein. Heyrðu, hvað gerum við núna? Þú ítar að continue. Þú ítar að continue. Og hvað sagði hann? Hands and face, ég segi heads. Heads. Nei, byrjum, svo byrjum við.
heyrðu, við varum búin að aðra, það er ekki, ég glemdi mér. En þú veist, ef að En þeir... það er betra. Ég var að hafa hérna með nú. Já, ég var búin að vinna mig á að fara hérna að hann. Já, annars það. Ég er svo illa við að lappa í fangi á ræst manni sem er að skrifa. En ef það náttúrulega, ef það er þarna meir. Kemur. Ég sjá bara. Ég er að spila hérna. Kemur.
skemmtilegur. Þú skoraði þarna 9 einskipti. Yes, ég finn það. Ég var 13. Ég var bara að gera þetta leik. Ég bytti nú þér, nú voru að hugsa það búið komið til svo teils og við svo hens og séu teils það sem þau gerir ég sé teils Nei Það er 6 kíló svo verið 6 kíló
Pétur sem byrja. Ég 6 bílur og hann svo byrjuð. Dómarinn fær að ráða hérna. Leikurinn byrjar nú. Ég er tilbúinn.
Ha, 41 gerður. 41 gerður. Siggi byrja.
fáðu þessi skóla til að hátta þessi skóla til að fá
Þorgeir, þú ert upp á sviðið. Vatni kom úr niður ég veit að það sprungið ykkur vögn eða? Nei, þetta var bara gósbrúnur sem inni. Ég alveg búinn að sjá þetta. Niður við gólf og Það vil ég. Alveg sko, hvernig þetta verður. Spilaleikin voru hér. Gekk svona vel. Þannig séð. Það var spilaði með plussum 5 og það var ekki.
pítsu, og bara syngja annars. Hvað er það við hérna? Ekki á þessu. Ekki tengi? Hérna meginn niðri vinstri. Við erum svo nýbyrjaðir í þessu. Nýbyrjaðir í þessu? Er í þessu? Bara 1-2 ári. Já, við erum ekki sko hérna. Þú ekki bara að velja bara. Þú velur. Ég tek Tails. Tails. Sex bíl. Það er svo heppir í öllu. Já, það er alveg fyrst í sýtti. Ljótasti reyturum allavega. Nei, Ég er guður sko. það var fyrir. Það er mér ekkert. Það er fínt til að hafa eitthvað til að miða. Ef ég tapla, þá var ég út á spjaldinu. Það var reytur. Var það Hörður sem byrjaði? Já. Er það Game On? Já, Game On. Safety 2.
Ég man eftir þessu. Það er mjög. Það er bara hets.
Thank
Va bene.
Cointossið? Nei, fór í Cointossið? Já, þú, já, minni það. Já, svo fyrir hann bara.
í þrefa. Nei. Var hann eitt annan? Nei, ekki ég. Nei, ég er góð. Hells. Það var bara ekki einn von.
lélegt. Það er í hvora áttu það?
til við erum ekki betri að klára þetta.
Ef ég fæ sting í hendina. Og breyta, við værum að sitja í Ég aðeins á snittingur þessum mann. Já, það er bara að lesa inn á þetta. Hann var búinn að lesa inn á þetta sko. Ekki fyrst í fyrir. Þú búinn að lesa inn á það, já. Þú veist að taka því að Já, ég verði í eftir. Já, það var mjög annan að sjá. Þá byrja ég. Ég aðeins ekki að kasta hennum. Já. Jú. Frjáren, þá er það góð. Guðjón fæ að velja með þessu gaman.
ekki, þetta vilja bara ekki taka við. Það líka bara, ég ekki að þú voru að tekja það töfn sem ekki tíma þetta upp í Ísland. Það bara á mót nýtt núna, ég ábúið að svona fundi í gólfi. Ég líka bara að þið bara að geta við það, þannig að ég veit ég á hérna móti. Þetta var gert ekki, sko. Nej, det är nog till en bit.
Use your rest Saturday.
Nei, þetta er bara ég, þetta er ekki hvernig. Þetta er bara pílur. Nei, þetta er bara veist hvernig.
seen that too.
bara að byrja á þetta, Heads. Demon. Bara á gorgið. Ég klár. Það er ok sem að verja. Kristján verður til, Svessa. Nú það er heim, hann er á heimaðið í Grænland.
gert það?
Grazie.
Never